Ndinobuhlelo obuncamayo mna mhlekazi. Uthi banento esixothayo. Siphakathi kweenkundla zikaSonyotola, zikaTemse, zikaNobakabona. Sithetha ngoMountain Base. Kwesinkundla. Asihambi ngezandla. Ndiphethele miphanda. Andiyongezanga ngamabongo. Masicamakushe. Ndinezizathu. Ngoba lo msebenzi wenziwa ngamagqirha lapha. Negqirha lapho. Masicamakushe. Ngoba ndenza umfuziselo ubuthandwa liwele lam. Dadewethu. Nokhwezi. Ndingumpondo mna ndinguthetha mna ndingundayeni. Ndingungqungqushe mna ndihlaba ngobubende. Masithi bayethe bahlekazi. Ndinguleta mna ndingulibele ndinguphongeshe. Ndisola izembe ndinguqala mgqubeni ndingumentuka. Ndibhala iileta zibuye nempendulo tatam. Ndingutshowe mna ndingumdange mna ndingutshivo. Ndingubhotomane mna ndingungonyamane. Ndingurharhabe mna ndinguingwe ndingukhawuta mna ndingubulawo. Ndingungconde mna ndinguntshaba mna ndingutogu mna ndingutsolo bendoda. Ndiqoqwe ndagqitywa phakathi kwezi nkundla. Ndithi tshawe mdange tshiwo bhotomane ngonyamana rharhabe ingwe khawuta bulawo. Sithetha ngozidlikhaya ke thina ngokuswela malosi. Umama osalela igqirha. Lamhla baseSoweto sacama ndithi dibashe la. Thetha ngomamethu mfondini osigcinela utatethu phakathi kwezankundla. Sithi jama, sithi sijadu, sithi fakathi, sithi tshezi, sithi mkhabela. Masicamakusha inyangwe phakathi kwenkundla zakwaBhayi, zakwaKhetshe, sinyoka emnyama ecanjisa izipha. Ubhayi unyangwe phakathi kwenkundla zaseMandandeni. Kodwa lamtshintsha mani ithongo utata lathi imbasa iya kwadabane komeka kwafulashe kwasigadu. Apha eTinarha kutamkhulu ugalela imali. Utamkhulu ugalela imali unyangwe phakathi kwenkundla zakantswentse, zakonojaholo. Masicamakushe. Ndiyanqonqoza ke bofaka ndilapha njengomzukulwana wenu. Njengokuba ndandizile kwaqala, andikwazi ukwenza into engakhange ndithi kunenkosi. Ngokubona umzila, ngokubona imiqondiso phakathi kwezi nkundla sacamagusha. Ndingunonkundla mna, ndingunoxhanti. Ndiphila kabini izingwevu zam nengwevukazi. Ndiphila kabini kaloku mna ndingunokhwezi owendele phakathi kwenkundla zakaRhadebe zakamthimkhulu zakwabhungane. Andikwazi ubushiya bobuhlwele nokhwezi sacamagusha. Nanjengomntu ebeyonyathela phezu kwengcwaba lakho, ndafika ndaxoxa kodwa ndashiya igama elithi iintshaba zam besisitulo seenyawo zakho. Ngoba kaloku wena uphila ngokomoya. Kuthiwa usathule nje wena uyathetha. Sisona nobangela nizothini abafaku? Kukho ingoma esiyikhuphileyo thina sizinkonjane zofaku ethi sinyangwa ngamawele. Tatam siyacamagusha. Into esasisithi xa sithetha nonokhwe sisaphila, ngasile kubekho into esiyenzela abantu mani. Ngaske senze into eyenzela abalandeli bethu. Siwufezekisile ke lo mqondiso ke mpondo. Masicamagusha iphumile ngoku isezizweni. Ndizowuthe nkosi ndide ndibe nawo amandla ndikwazi ukwenza loo nto, kodwa khange kube lula. Ngoba tata makulula ngukhupha imali. Andizingci ngoba nayo. Thetha njengelizwi kwenzeke. Phakathi kwezi nkundla zasekhaya. Mayithi fika ebantwini. Bonakala isondela bafumanise uba hey itsho kamnandi. Fakulam siyacamagusha. Bonakala into yoba mna iposele komnye ngqungqushe sacamagusha. Bonakala athi umntu ayimamela bonakala ibinentsingiselo sacamagusha. Athi umntu ayimamela kubonakala ubuhlwele idlozi lakhe liphakama sacamagusha. Athi xa ethetha into yokubana iyandigulisa le ngoma. Masicamagushile. Zothandazela into enjalo ke phakathi kwale nkundla. Ndicela uxoxe ibhunga nookhokho bam nookhokokazi. Khwaza wena Hilda Mabel. Khwaza wena tamkhulu Sonyathela Tim Sentezanela nobakabonwa. Khwaza wena Nomfusi kwakuthiwa xa uthetha mfondini intombo mthonyama. Khanike nixoxe ibhunga ngale nto ndiyithethayo. Ngoba kaloku ngoku ndinguzimele geqe. Kodwa kuthiwa xa kuthethwa indlovu ayisindwa ngumboko. Ndilapha ngoba kaloku unika amandla. Asoze ndigungqe nanini na. Ndide ndiyongena kwilizwe lithi lelobomi lenyaniso mfondini sacamagusha. Ngoba kaloku. Amandla ndiwaphiwa nini sacabagusha? Ngoba ndithi xa ndime phezu kwale nkundla ndithi nina ndiphakamiseni noba ke kubonakala uba ndiyatyhafa. Silapha ke Faku ndizokwenza umfuziselo njalo, kodwa igama elithi phambili ndithe Nkosi. Kubalulekile ukuthi enkosi emntwini ngoba loo nto noba incinci noba inkulu iyenzeka, athi umntu enkosi kubonakala umntu uva kamandi. Sala ukuthi ke bothahla wondaweni ndiphethe umphando obomvu apha, phethe imiphanda emibini, phatha umphanda we-olbam ndandusela ndawuyeka mani nosinokhwe sacamagusha, phethe umphanda omhlophe wesiminof sacamagusha, phethe i-amarula yakho tata bupototo owawusithi xa uthetha naxa lityisa inkundla ibe khona, ngoba nam ndishwama ngokomoya, ze sithi xa zishwama ezingwevu nam ndinike into endikholiseka yiyo. Zama ukuthi ke bongqungqushe ndiphethe nentsipho, ndiphethe umqombothi, ndiphethe icuba, ndiphethe imatshisi. Bulela onke la magqirha lapha nokhwezi, abantu abancama into zayo kule ngqele, ababelaphakama ezindaweni zabo into zabo ezibalulekileyo. Phezu kwale nkundla ndibanika intsikelelo mani, ndithi nabijama sabe sisitulo seenyawo zabo, noba bakhona abagxeka abalandela emveni kwabo, ndithi ndibanyasha ngegama labantu abalela uthula sacamagusha. Imfuziselo okanye intsusa nenobangela into yokuba ngoku mayithengwe, kodwa ze ndingabi namaphiko, ze ndingaphakami, ze ndihlale ndinje. Siwele sihle sacamagusha. Ndingusisi ke mna ke, ndingululama ke mna ke, ndingunonkundla ke mna ke, ndingunoxhanti ke mna ke phakathi kwezi nkundla zasekhaya. Masicamagushe iwele likanokhwezelinci, masicamagushe, ndithi makuchume, ndithi makwande. Sihlwele sihle bona nje phakathi kwale nkundla sacamagusha, sicela uxolo mame singene ngeli xesha kubonakala ngoku ilanga selifuna utshona. Asidelanga inkundla yofaka ukuthi kanti nina nifuna ngolo hlobo, mhlawumbi ilizwe nizinze kulo ngoku nihleli kwenye idepartment, ngoba kaloku phaa kwii-departments ngee-departments. Zama ukuthi ke makube xhosa, makubele, makube kuhle, makube njalo. Nam ndibule lapho ndixele ngakhona, bonakale ninyusela nindibekele ngasentla. Sihlwele zihle ke zakwathahla, zakwandayeni, zakwangqungqusha, zakwahlaba ngobubele. Ndingudakile mna, ndingudamase, ndiyinkosazana phakathi kwezi nkundla zasekhaya Faku sacamagusha. Ndizalwa ngunosayinethi mna, ndizalwa ngupototo. Pototo uzalwa nguntozaneni, nosayinethi uzalwa intombi yakwaTims, uzalwa nguntozanele, uzalwa ngunobakabonwa. Phakathi kwezi nkundla sacamagusha ndithi makuchume ke sihlwele ezihle. Jojoba wasicela amandla, oh sicela amandla, oh sicela amandla, oh sicela amandla, oh sicela Ibusela kubakamukoni nanjengomntu ongu-MC phakathi kwale nkundla. Sihlwele sihle ke bona nje ke chacamagusha. Indima bendizele phakathi kwale nkundla mna ndishubile. Sihlwele sihle ke bona nje ke cama. Khosi ke.